O'n i'n meddwl na fi sy'n mynd wythnos yma, o'n i wedi cael tasga. Mae wedi bod yn wythnos galad a naeth, wedi bod yn gwneud gwahanol bethau, a wedyn a tasga ddylaf o wedi mynd o'm mhlaid i. Ond enwedig y trealon, ond ath pethau'n rong. Mae'r profiad wedi bod yn brofiad da iawn, wedi cyfarfod ffrindiau da, a maen nhw gyd yn heiddi ennill y pick-up. Ond mae wedi bod yn hwyl. Yndi, mae wedi bod yn hwyl. Ie, doedd y galon yn bad wsos yma. O'n i'n teimlo bod wedi cael dwy dasg o lew. Pethau wedi mynd yn weddol i fi. Wrth rhaglen felly, dyn de, os di'n alwcus, wel, you're gone, I'm sure. Dyna mae rwy'n ofn, cael beth dydy rwy'n ddim di arfer hefo, neu ddim yn dda nhw felly. O, nyrfa fi racs fyna. Nid peth o'n enw i alw allan, o'n i'n meddwl, o, mae hi, o'n i'n meddwl. Ond dwi'n liff i gael camu nôl. Dwi'n falch bod y tractor allan o ffordd. Gai stopio poeni am hwnna wan. Dwi'n gytib bod yr hogan arall i mynd, ond beth ti syna fwy yn ni'n dechrau rili o ferched, ond ie, fyddi'n rhyfedd heb di beth. Dwi'n gobeithio ni'n neud i ffeinals, o'n i'n sgol hogan yn ffeinals. Bach o relief nawr, ti'n bod. Sa'n barw i tre dod, hwnna ni wael. Na, gen i weld chi drwy'n nesaf nawr. Lwcus iawn bod fi'n dal yma. Ond taswn i wedi mynd allan, dwi'n wedi trio ngora. Gobeithio o'n i ymlaen i'r nesaf wan, a fyddai'n dal yma tro nesaf. Mi ar ei carys, chwarae teg ydi, drio gora. Bechod o'r mwyaf bod ti wedi mynd, ond rhaid i rywun fynd. Felly mae wedi digwydd. Unwaith ath i ath Caris ydyn. O'n i'n teimlo dreni amdano ddyn i gyd. Ond na'r beth yw cystadleuaeth efe. Unwaith o'n i'n gweld y tri gyntaf wedi cael ei unwaith mas, o'n i'n gwybod o'n i'n saff. Mae pob tasg newydd ni'n neud challenge fe, so edrych mlaen nawr i gweld beth sy'n nesaf de. Da mae'n mynd dim haws. Mi dyn edrych ti, o brofiad. Mynd dim haws o haws os yw'r. Mae'n bechod gweld rhywun yn mynd. Pan da ni'n dim mor dda ac yn cael gymaint o hwyl yn ei wneud o. Ond yn anffodus, mae rhaid i enw rhywun fynd. Oedd o'r un mor nerve-wracking a mae wedi bod ers y diwrnod gyntaf. Falch bod fi wedi cael chance arall. A dyn fi'n weithio ngol galad tro yma wan i gael aros eto. Sut mae'r beirniad yn diseidio bwy sy'n mynd, mae'n gathgam o jobs o'n i feddwl. Mae'n jobs yn ôl, a mae'n biti gweld clywed y drysau na'n cau. Mae jyst y sŵn mynd trwy ddech chi. Horrible.